Astagfirullah Andre, aku nyuruh kau balik. Ini udah mau lebaran. Maaf Dad, tak bisa. Emang apa? Barbershop aku lagi rame-ramenya nih. Mana bisa ditinggal gitu aja Dad? Ih, sana kucai. Kau lebih memilih cuan daripada aku nih, yang sebagai bapak kandung kau. Bukan gitu Dad, nanti kalau aku balik nak bawa THR macam mana? Kau juga yang marah. Nah, jadi serba salah pula aku dibuatnya. Bapak kucai. Bapak kucai? Ih, kau atau hapok. Jahat benar kau tuh sama bapak ya. Maaf Dad. Tak nak. Excuse me, Bapak saya yang paling ganteng. Aku pulang nih. Ah, Bapak? Ah, Dad. Oi, Dad. oi. Kau ada di sini rupanya. Katanya ndak pulang. Emang boleh bohongin orang tua kayak gitu, ha? Boleh tahu mudik diam-diam pas lebaran? Supaya silaturahmi kita sebagai bapak dan anak Apa? selalu terjaga selamanya. Sama seperti SIM card dari Bayu yang nomornya tuh Dad selalu aktif selamanya. Allah mak, kau nih ngagetkan orang tua aja. Nanti bapak jantungan gimana? Jangan jantungan Dad, Heish. mending pakai Bayu aja.